Ala, lingaw kayo sila guys. Hindi yan ginahulat sa mga kabataan guys na maligo gamit ang fire truck. Problema ang ulan guys, problema ang uban guys kay mabasa daw sila sa ulan. Dubli guys ang shower nila karon. Naapay ulan, naapay fire truck. Guys, bibo kayo sila guys, satin lang singit-singit. Guys, balag ulan, basta kay malingaw daw sila. Bagad na pugnan guys, maski ulan. Doble lang shower. Apay lang gamis. Guys, panglibuton guys. Tara guys, ang uban guys, nanabo na. Nag-shampoo na. Tara. And guys, anaway yung mga anak diri mga madam ug sir. O tara. Tara. Kahala. Tanawa mga dagway guys. Puno pag sabon. Guys, tanawa yung mga anak ko rin. Shout out, shout out. Shout out. Shout out yung mama. Shout out to sing mama. Kasi mo shout out, shout out, shout out, shout out. Shout out. Shout out, shout out. Saan, mamay? Pero guys, yun yung mga anak eh. Ano kambing?